Ka soccè sakèng bingkèng, èngghi ka'dinto mau'izatul hasanah sè bhâdhi èjhârbâ'âghi sareng Salèrana sè aghung, sè kaonang ajhilarang tèngghi budhi kabbhi monjhung mojhi, èngghi ka'dinto Kyai Haji Kholil Yasin, tor jhughân è dhâlem hal ka'dinto bhâdhi èsosol kalabân pamaosan du'a sè aropa'aghi mènangka tarèka pongkasan. Dâ' Salèrana sè molja, Kyai Haji Kholil Yasin, abdhina bâkto tor tempat katorè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada, waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla wa asatidatunal kurama, nakhussu bidzikrihim ajunan sè molja Hadratas Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Baharuddin, beliau selaku pemangku Pondok Pesantren Buhurul Fawaid beserta seluruh jajaran majelis keluarga sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Dalil Ali Munir. Ajunan sè molja Kiai Haji Ali Munir. Ajunan sè molja Kiai Haji Siddiq Ali. Ajunan sè molja Kiai Asifur Rahman. Ajunan Kiai Jama'atus Surur. Tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Sugiyamto. Bân sadhâjâ kiai, sadhâjâ ghuru sè ampon hadir, nyo'on sapora. Manabi bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu, tapè dâ' ka sadhâjâ sè ampon hadir, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh, secara istimewa sè nyeppowè dhisa Tamba Agung Bârâ', ngghi. Ajunan sè molja Bapak Samsul Arifin beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon. Tor jhughân secara istimewa ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Hamid Ali Munir selaku Ketua DPRD Kabupaten Sumenep. Sè kesempatan mangkèn beliau juga hadir di tengah-tengah kita. bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat sè hadir tanpa terkecuali, dâ' ka sadhâjâ bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân insyaallah sadhâjâna èmolja'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasempatan samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah. Sè tadâ' laèn tojjhuwân kaulâ bân ajunan salaèn ibâdâ ka Allah. Kaulâ bân ajunan adu'aaghi pottra-pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è lembaga pendidikan ka'dinto, samoghâ'â sareng Allah èlmo sè ampon èkaollè dhâddhi èlmo sè barokah tor manfaat. Dhâddhi lan-jhâlân salamet dhunnya akhèrat. Bân samoghâ'â èlmo sè èkaollè bi' pottra-pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è lembaga ka'dinto dhâddhi lan-jhâlânna tekka hajhât, kasalameddhân, bân ngaollè ridho Allah dâri dhunnya sampè' kaulâ bân ajunan dâpa' dâ' ka sèttong tempat sè èdhâbuwâghi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka terrang èlmo. Kalabân èlmo sè èghibâ sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram, antara hak kalabân batil, antara jhubâ' kalabân beccè'. Samoghâ sadhâjâ sè hadir è kasempatan mangkèn tamaso' dâri golongan sè èghibâ, sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, pendidikan ka'dinto sè bhâkal dhâddhi nasib pottra otabâ pendidikan merupakan hal yang akan menentukan nasib desa, yang akan menentukan nasib bangsa ke depan, ka'dinto tergantung kabâdâ'ânna pottra-pottra kaulâ ajunan è sa'at samangkèn. Artèna pa-napa? 20 taon yang akan datang, kadhi ponapa kabâdâ'ânna tamba aghung bârâ', ka'dinto bisa ètèngalè kalabân kabâdâ'ân pottra-pottra kaulâ ajunan è sa'at samangkèn. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu, "Syibabul yaum rijalul ghad," bahwa pemuda otabâ na'-kana' sè sa'at mangkèn ka'dinto sè bhâkal dhâddhi orèng seppo è zaman sè bhâkal dâteng. Manossa ka'dinto kan tè-ghântè rè generasi pergantian masa, ta' ènggi? Samangkèn kaulâ bân ajunan ghi' ngodâ. Tapè 20 taon, 30 taon aghi' lo' pagghun ngodâ, kaulâ bân sampèyan bâdâ bâktona. Sè samangkèn dâlem kabâdâ'ân seppo mimpin bân dhâddhi masyarakat tamba aghung bârâ', 20 taon, 30 taon aghi' bisa-bisa ampon sèdhâ. Sehingga ketika terjadi pergantian regenerasi, generasi nèka aobâ, maka sè mangkèn ka'dinto è taon sè bhâkal dâteng sè bhâkal dhâddhi pamimpin. Lambâ', kaulâ bân sampèyan paham bân ngartè, orèng lambâ' ka'dinto ghus-bhâghus èsaè. Mangkana mangkèn rèng tamba aghung nèka ibâdâ. Orèng tamba aghung mangkèn ngajhi. Orèng tamba aghung mangkèn asholawatan. Tapè ta' bisa ajamin sholawat pangajiyân ka'dinto pagghun bâdâ 20 taon, 30 taon sè bhâkal dâteng. Tergantung mangkèn. Mon mangkèn pottrana ajunan ka pangajiyân ka'dinto kenceng, senneng, entar, maka 20 taon, 30 taon aghi' bisa dipastikan pangajiyân pagghun bâdâ. Kèng mon mangkèn ka pangajiyân na'-kana' la molaè ta' entar, kèng mon bâdâ orkes neng dâ'-adâ' pas ajogèt. Maka 20 taon, 30 taon sè bhâkal dâteng, pangajiyân nèka ta' kèra bâdâ. Anapa? Karna sè odi' è 30 taon, mangkèn bâ na'-kana' la ta' lebur ka pangajiyân. Mon sampèyan mangkèn lebur ka pangajiyân, èngghi, jhâ' lambâ' nèka adâ' orkes, lambâ', orkes nèka anyar, ghi. Lambâ', bân polè mon lambâ' nèka makè la kèng bâdâ orkes nèka bânnè è kanto sè bâdâ neng Jakarta. Laguna, palèng kèng èdhânggi kaset kanto nèka, laguna bhunten lo' pas padâ bi' lagu-lagu mangkènan. Jangan kau cium dulu bibirku. Sapa ngoca' asik, jâ? Lanjut kè, ko. Ini lagu tapi mendidik. Èngghi napa èngghi? Lagu tapè laguna nèka molang. Dulu, mangkèn. Ta' nèng contoaghi tako' èpènthong dâri bâbâ dâggi' ghulâ. Apa napa? Lagu samangkèn ka'dinto bukan sebuah edukasi, tapi lebih kepada sebuah menunjukkan perasaan. Yang menjadi sasaran na'-kana' ngodâ. Makanya di zaman akhir kadhi mangkèn ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, kaulâ bân ajunan dipastikan kalau ana'-ana'nya ka'dinto saè, taon dâteng bhâkal saè. Sehingga orang-orang di luar sana untuk menghancurkan Republik Indonesia ka'dinto tidak perlu menghancurkan pendidikan. Hancurkanlah anak-anak yang menjalani pendidikan itu. Mon la na'-kana'an ka'dinto rosak, maka pendidikan nèka ta' kèra bâdâ ghunana. Jelas? Dengan cara apa? Yang pertama, yang sekarang sudah mulai marak di mana-mana, narkoba. Bukan narik kolor bapak, bânnè. Ada sabu-sabu, èngghi napa èngghi? Dan sejenisnya. Zaman akhir mangkèn pergaulan bebas ka'dinto sudah tidak terkontrol. Na'-kana' lakè' bi' na'-kana' binè' mangkèn nèka ta' osa towa, omor 14, 15 sudah I love you. Mon zaman lambâ' makè sampè' towa, na'-kana' lakè' bi' na'-kana' binè' nèka èco-koco nèka nangès, todus. Kèng biyasana dhâddhi mon èco-koco nè. Kan bânnya' rèng èpakabin ollè lan co-koco, ngghi. Lah, dulu itu malu. Dulu kalau ada anak laki-laki dan perempuan dikucu-kucu, èngghi èco-kocoaghi maksudnya. Napa bahasa Indonesiana èco-koco nèka? Dicu-kucu nèka. Mula neng-enneng la padâ ta' tao, padâ ta' tao nèka. Dulu itu kalau ada laki-laki dengan perempuan dijodoh-jodohkan, nèka palèng ngeppol coma ètolès ka mèja. Ripin cinta Nisa. Nèka nangès. Sampè' kellas tello' pagghun ta' nyapa. Nyamana sè ètolès nè. Sakèng bhâghussa rèng lambâ', èngghi napa èngghi? Adhu, mon mangkèn jhâ' co-kocoaghi. Jhâ' ta' èco-kocoaghi, nalbet pas èco-kocoaghi. Adhu, jhâ' cem-macem bânnya' roma ghedhung è adâ' tabingngi budi. Artèna, artè dhibi'. Dâremma? Ta' onèng. Lakar lè ta' onèng dhulat. Mon terro onèng dhâggi' patawa. Artèna, ngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi kita bandingkan kalau sekarang masyarakat kita adalah masyarakat yang bagus. Orèng bâ' aghung, bâ' aghung, ghi. Tamba aghung. Èngghi tamba aghung, tapè kan mon rèng Madhurâ mon tamba aghung kan empa', bâ' aghung kan nèka. Bâ' aghung nèka kopi èbâ bi' jhâghung, yâ. Ghi, Tamba Aghung bârâ'. Lah, mon rèng Tamba Aghung mangkèn nèka saè, wajar. Karna sampèyan ghi' kènè' lambâ' nèka orèng saè. Dân ghulâ saos lambâ' ghi' kènè', ngghi. Mangkèn pagghun kènè' kèya. Jhâ' la ghellâ', Bu. Arèya makè kènè' karo bâddhâna rèya. Mon èssèna. Mangkèn penasaran, ayo, ayo, ayo. Jhâ' ghellâ'. Apa? La dhimèn orèng Bâ' Aghung sè mangkèn po-seppo nèka lho. Coba perhatikan. Dulu zaman televisi masih belum ada, meskipun bâdâ sakampongan andi' nèng ngettung. Nèka potè celleng. Apa? Sè nga'a tellor mè' akothak, Bu. TV-na lambâ' nèka ngangghuy aki, ngghi. Ghâmbhârrâ ta' tèra' lèka. Antenna èpottarè kalèma, terros, terros cèthak potong ghâlâna. TV-na ta' beccè', antenna ghemmet. Yang menjadi film palèng eppol lambâ' nèka Wiro Sableng. Nèka ghulâ ghi' kènè', ngghi. Wiro Sableng, yâ, la karo nèka film. Adâ', mon malem, Panji Manusia Milenium. Èngghi napa èngghi? Nèka lambâ' Panji Manusia Milenium ka'dinto, meskipun bisa maèlang, meskipun bisa ngebbhur, tidak ada yang berani membongkar triknya. Karena pesulap merah masih belum lahir. Dulu. Bâ, mon mangkèn jhâ' cem-macem mangkèn nèka. Mangkana mon lambâ' nèka Kèyaè Teguh bâdâ, mon mangkèn Teguh rèpot mangkèn nèka. Wah, padahal karomah nèka bâdâ, karomah nèka bâdâ ongghu, karomah nèka bâdâ. Tapè lakar karomana orèng lambâ' nèka bukan ditampak-tampakkan. Rèng lambâ' nèka bisa ngebbhur-ngebbhur ongghu. Apa napa? Karena rèng lambâ' ka'dinto andi' kaistiqoma'an. Lah nèka sè èkasebbhuttaghi al-istiqomah khairun min alfi karomah. Istiqomah nèka bisa lebbi saè dâri 1000 kamoljâ'ân. Istiqomah ka'dinto malarat. Èngghi napa èngghi? Istiqomah nèka orèng mon karo kèng bisa tahajjud, makè ghulâ bisa tahajjud. Bâ' bisa tahajjud bân malem, lah nèka sè ta' bisa. Èngghi, ghulâ mon karo jâgâ malem, Bu, pan para' sobbhu pas jâgâ. Tao apana sè jâgâ. Orèngnga. Huhu yâ, ko. Sapa sè ngoca' huhu iki, Bu? Sanapa pottrana, ko? Ta' osa tanya pottrana, pala kasokan, torè. Èberri'na pottra bi' ghulâ sampèyan. Lah, orang sholat duha itu semuanya bisa, tapè bâ' bisa duha sabbhân arè, nèka sè malarat. Dhâddhi, istiqomah ka'dinto sè mangkèn bâk molaè tadâ'. Mangkana mon na'-kana' mangkèn bhâsana, sulit menentukan pilihan, tetapi lebih sulit untuk bertahan pada pilihan. Jago pa' enga' sè ngartè rowa. Mon karo kèng ngajhi, abu, bisa-bisa kabbhi ngajhi. Kèng coma biyasana ngajhi sajus terros ta' ngajhi polè. Mon-temmona Ramadan taon dâteng. Lah, orang dulu itu lambâ' nèka orèng ngajhina ta' bânnya', dzikirra ta' patè bânnya', kèng istiqomah nèka èjâgâ. Mangkana orèng lambâ' nèka lak-pèlak kaèngghi. Mon mangkèn nèka kan bâk malarat ghulâ bân sampèyan. Adzikir ka Allah, ghi adzikir. Mon tempona parlo, tempona bhuto, istighosah. Kèng mon tempona ta' bhuto, aorkesan polè. Yâ, tapè jhâ' lèsèna manossa ta' èngghi. Manossa nèka mon èsoro bhungkus kabbhi ta' bisa. Èsoro jhubâ' kabbhi ta' mungkin. Memang manusia itu bermacam-macam. "Tsumma aurasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina, faminhum zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasid, wa minhum sabiqum bil khairati bi idznillah." Manossa ka'dinto bârna tello', bâdâ manossa ka'dinto zalim ka abâ' dhibi'. Sè nomer duwâ', bâdâ manossa nèka dheng-seddheng. Sè nomer tello', manossa ka'dinto coma endâ' kalakowan bhâghus. Pasèra sè zalim ka abâ' dhibi'? Rèng kafir. Polè, orèng munafik. Wa minhum muqtasid, kalompo' sè nomer duwâ', ka'dinto orèng sè dheng-seddheng. Pangajiyân, dâ'-adâ', orkes, ajogèt ka attas. Nèka bâdâ endâ' nyamana. Nèka jhâ' sè kèng hèwan teppa' ka lala. Mangkana ca'èpon ulama, "Minas su'bi iqna'udz dzubab anna zuhur ajmalu minal kumamah." Kalakowan sè palèng berrâ' ka'dinto untuk memberi keyakinan kepada lalat bahwa bunga itu lebih baik daripada kasrakas. Tahu kasrakas? Do you know kasrakas? You understand? Napa understand nèka? Under itu bawah, stand berdiri. Understand, mengerti. Maksudnya, kalau yang di bawah sudah berdiri, maka Anda harus mengerti. Sapa sè asoragi bunda jiyâ? Beranya gua ando andârâ, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon orèng mangkèn ka'dinto saè, ghulâ ta' heran. Karna orèng sè odi'è samangkèn nèka lambâ' ghi' kènèng ka'dinto èsaè. Lambâ' biyasa entar ka masjid. Lambâ' ngajhi sabbhân malem. Mon bâgiyân po-seppo nèka lambâ' ngajhi nèka ngènep. Ghi' lagghu palèman nèka ta' palèman mon ta' dâgâ abhânto kèyaè, ta' dâgâ nolongè nyaè. Lambâ' asapowan, atana, mon mangkèn, adâ'. Mon pas mangkèn nèka ngènep dâlemma kèyaè pas molè sèyang ghâllu, èpessennaghi, "Kabâlâ ka kèyaèna, Bing, kakè karo ngajhi netto' bânnè bân sapo'na, èko." Èngghi napa èngghi? Dulu kalau ngaji, terus anaknya tidak patuh, èbâlâi cengkal, èsoro ta' atoro', bi' kèyaè ètokol. Palèman ka compo' atotoran ka rèng towa, bi' rèng towa ètokol polè. Èngghi. Mon lambâ' jhâ' cemma', mon mangkèn laèn, ghuru nokol. Ta' osa atotoran ka rèng towa, langsung entar ka kantor polisi. Makè kèyaè laporraghi mon mangkèn. Makanya barokah di zaman akhir ka'dinto mangkèn ta' patè bânnya'. Sehingga di zaman akhir ka'dinto èlmo sajân ebbâ' kèng barokah ta' padâ bi' zaman lambâ'. Lambâ' èlmo ka'dinto ta' patè bânnya' kèng barokah. Napa barokah? Ziyadatu khairin minallah, tambâ'ân bhâghus. Èlmona sakonè', tapè meskipun sakonè' bisa adhâddhiyâghi akhlak saè. Meskipun èlmona sakonè', èamallaghi. Mangkèn, adâ' rèng bhudhu mangkèn. Mon lambâ' zaman kona, kètab palèng eppol nèka iyâ Sulam Safinah tok nèka pon. Èngghi. Arkanuddin salasatun, rukunna aghâma tello', sèttong Islam, duwâ' iman, tello' ihsan. Lah nèka tok, mon mangkèn nèka orèng bânnè coma apal nèka. Yang namanya Fathul Mu'in hampir menguasai meskipun tidak hafal kalimatnya. Begitu juga dengan Fathul Wahhab, begitu juga dengan kitab Fathul Izar. Kètab-kètab jâ-rajâ mangkèn nèka bânnya' orèng sè paham, tapè meskipun paham kètab, sè ngamallaghi sakonè'. Napa? Ta' manfaat. Mè' ta' manfaat, barokana èlmo mangkèn bi' Allah bânnya' ècabut. Alasannya, akhlak mangkèn molaè tadâ'. Èngghi napa èngghi? Mon lambâ' lèbât jâddi' ngorèng, ta' langkong ka ghâlânon. Sanèka lambâ', mangkèn didhidhik. Mon lambâ' nè ghâlânon, bâdâ rèng ngarè' è bâbâ, ta' langkong ngompong lèbât, ngarè' tè, enjâ', Cong, aghâbây kolek, kè. Bilâ paddhâng neggu' arè' tanya'aghi ngarè'. Tapè kan adâ kandhâ mon mangkèn. Didhidhik. Lah, sè sepèdaan na'-kana' ngodâ dhidhit sè è bâbâ nyambit, "Iyâ, Na', iyâ, iyâ." Akhèrra polana èjâwâb ghu'-lagghu' na'-kana' nè kabiyasaan bânnè ghâlânon, èberri' dhidhit tok. Mangkana kaulâ serrèng ngabâlâ dâ' ka orèng sè ta' asapèdaan, mon bâdâ na'-kana' ngodâ aghâlânon ngangghuy klakson, jhâ' jâwâb. Karna mon èjâwâb ghu'-lagghu' nèka aklakson malolo. Otabâ sampèyan sè tempona neng ro' pèngghir embong, makè ta' ngèbâ sapèda, ngèbâ klaksonna bâriyâ lekka. Dhâddhi mon bâdâ rèng lèbât, dhidhit, jâwâb, dhidhit, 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 dâ' iyâ. Nèka sepele, nèka sepele, kèng mangkèn sudah mulai terjadi di masyarakat kita. Diakui atau tidak, mangkèn ampon saka'dinto. Èngghi napa èngghi? Akhlak di masyarakat sudah mulai menipis ka orèng seppo. Mon lambâ' ana' ka rèng towa nèka abhâsa. Mangkèn. Adhu. Besti ya kok. Dhimèn nèka abhâsa ta' langkong, èngghi, bhunten, ka'dinto. Ca'èpon ghellâ' dhâbuna kèyaè, bi-lebbi bâdâ parbhâsan alos kadhi Sumenep, okara, tarèkan apa ghellâ' ka saghulâ, makè sèttong ta' ngartè. Malar tan bân bhâsa Inggris ka ghulâ ka sèngko'. Lah nèka bhâsa, apa-napa mangkèn bhâsa alus ghellâ' mè' malarat. Ta' biyasa èangghuy amponan samangkèn. Bhâsa-bhâsa sè alus nèka lambâ' ta' biyasa èangghuy. Èngghi napa èngghi? Padahal ana' ka rèng towa ka'dinto napa-napa polè sampè' andi' bhâsa kasar. "Wa la taqul lahuma uff." Jangan berbicara uff kepada orang tua. Napa uff? Kah. Huh. Aduh. Nah, itu nggak boleh. Napa-napa polè? Engko' kakè, Bu, cè' Bu, kèng, Bu. Napa-napa polè sanèka. Itu ujung ta' bolèyan, ngghi. Ngoca' uff saos dilarang oleh agama. Napa-napa polè sampè' andi' bhâsa kasar. Lè' di zaman akhir, bhâsa kasar ka'dinto mangkèn ampon èghuna'aghi è man-ka'dimman. Lambâ' ghi' bâdâ bhâsa, bâdâ èngghi, bâdâ bhunten. Mangkèn ka rèng towa, tao. Enjâ' rèya. Ca'na sapa? Kan sanèka mangkèn. Èngghi napa èngghi? Ka kèyaè, sanèka mangkèn. Mon bâdâ è adâ'na kèyaè, ghu manjhung markedhek dâgâna du'a pellèr dhiyâ. Eh, bânas, bânas. Hahaha. Jika mon manjhung kan dhiyâ biyasa na'-kana' ro. Kèng nèka coma è adâ' ngetthok, mon è budina makè la kèyaè èrasanè mangkèn. Èngghi napa èngghi? Èrasanè. Sè acaramah nè, pan molè dhâggi', embo' apa sè acaramah ghellâ' ro. Mungkin nga' jhu tèghâ ngonjhâng dhi Bhângkalan, tadâ' kèng tara lagu, èko. Èngghi napa èngghi? Ca'na sèttonga, "Yâ enjâ' kana', ajo makè ta' andi' èlmo bi' ghântheng aja." Aldine sè ngoca' sanèka. Lah, karna akhlak ka'dinto tadâ' èangghuy di akhir zaman, maka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èlmo ka'dinto mangkèn bânnya' ècabut barokana. Ketika èlmo ècabut barokana, maka èlmo ka'dinto ta' kèra amanfaat meskipun èlmo ka'dinto bânnya'. Jelas ènggi? Lah, kalau ilmu sudah tidak bermanfaat, mon èlmo ampon ta' èamallaghi, boh, mon ghi' kènè' èlmo nèka la ta' èangghuy, ka' towa haram ta' kèra èangghuy. Apa napa? Orèng nèka towana bisa bhâghus, mon ghi' kènè' bhâghus. Mon ghi' kènè' ta' bhâghus, ta' kèra. Mon ghi' kènè' ta' abhâjâng, haram mangkè towana ta' kèra abhâjâng. Iyâ, nèka mon abahas hidayah, ènggi kongang, ghi' kènè' ta' abhâjâng, towa abhâjâng nèka bisa. Tapè mon ngangghuy secara hokom akal, pola mangkèn ta' ngajhi, ta' kèra pas ngala' Qur'an budiyân nèka. Oleh karena itu, masa muda dan pendidikan ini tidak bisa dipisahkan. Sehingga orang-orang di luar Islam untuk menghancurkan Islam, nèka èpaancor dâ' ngodâna ghâllu dengan narkoba, èpalebur film, lebih-lebih mangkèn ada game online. Buh, mon la na'-kana' kènè' nèka la ampon lebur maèn game, ka'dinto ta' osa maancor sakola'an nèka ta' osa. Makè sakola'anna rajâ, makè ghuruna bânnya', kèng mon na'-kana' lebur maèn game, èlang ta' kèra sakola, maèlang nèka. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Pramèla ka'dinto. Kewajiban untuk menjaga pendidikan itu bukan hanya kepada kiai dan seorang pendidik, tapè kaulâ bân ajunan setiap orèng seppo ka'dinto wajib mengontrol potra-potra kaulâ ajunan. Kalau tidak, maka jhâ' arep potra kaulâ ajunan mangkèn sè ghi' kènè' ka'dinto padâ bân ghi' kènè' kaulâ bân panjhennengngan è zaman lambâ', sè lakar zaman lambâ' ka'dinto tadâ' tangtangan. Makanya Sayyidina Ali pernah ditanya, "Ya Amirul Mukminin, maz zaman wa kaifaz zaman?" Zaman itu apa, Sayyidina Ali? Ketika ditanya zaman itu apa dan bagaimana keberadaan zaman, Sayyidina Ali menjawab, "Antumuz zaman, zaman itu kamu. Fa idza salahtum, kalau kamu baik, salahatiz zaman, zaman akan baik. Tapè, wa idza fasadtum, kalau kamu rusak, fasadatiz zaman, zaman itu akan hancur." Sehingga zaman yang akan datang, waktu yang akan datang, tergantung keberadaan anak-anak kita di saat ini. Manabi potra kaulâ bân ajunan saè è saat mangkèn, insyaallah zaman sè bhâkal dâteng ka'dinto bhâkal saè, mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Ma' dhâggi' bâgi satalam maèng ghun. Ampon tung saos. Ampon ta' osa gellasan, contangan, pon. Bhunten, ampon ta' ponapa. Pon, ghi, ngènta nèka, bhunten nèka bhâi. Bhunten nèka bhâi. Mendhâ' larangan nèka. Bhunten. Bâjâ nyagu cè' bhunga ghulâ. Ampon nèka. Pon nèka bâgi ka sè laèn. Sampèyan ta' ngènom, ah? Ngènom kèya. Bi' ghulâ nyagu mon penjaga nèka kan tentang Haji, sèdhi' ghulâ ghi' ta' ènom, ding sajâ ghi' ta' lakar satengnga arè aèng. Nah? Oh. Lesso sampèyan. Lesso. Mon lesso sampèyan sè toju' ghulâ sè manjhengnga. Ten toju' bâtana, betul. Sè penting mon terro rabu jhâ' buru dhâggi'. Pon torè, torè, toju', ta' napa. Nah, todus. Oh, mon lesso bâdâ saghântè. Jung bit-abitan bân ghulâ, ghi. Siap, pon. Siap, ghi? Siap, siap. Oke. Siap sampè' kol 3 manjheng, sampèyan. Siap. Manjheng ca' ghulâ sampè' kol 3, siap. Siap. Manjheng ca' ghulâ, ghulâ molèya kaadâ' marèna. Ghulâ noro' ngèrèng. Aduh, ghulâ noro'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, anak dan pendidikan adalah tanggung jawab kita bersama. Mon mangkèn pottra kaulâ bân ajunan ampon saè, èjâgâ areng-sareng, maka insyaallah masa depan tamba agung bârâ' ka'dinto bhâkal saè, tamba agung bârâ' ka'dinto bhâkal molja. Akadhiyâ mangkèn zamanna molja karna sè nempatè, karna orèngnga sè samangkèn ka'dinto lambâ' ghi' kènè'èng termaso' orèng-orèng sè ta'at dâ' Allah, sehingga ketika seppo pagghun ta'at. Mon mangkèn pottra kaulâ bân ajunan ka'dinto ampon ta' padâ bân kaulâ ajunan, maka pottra kaulâ ajunan ketika dhâggi' dâpa' ka zaman ampon seppo, maka ta' kèra saè. Pramèla ka'dinto, alhamdulillah, di tengah-tengah kita ada pondok pesantren. Amin, Allahumma. Pondok pesantren itu satu-satunya tempat yang sampai sekarang di mana-mana terbukti aman dari narkoba. Amin, Allahumma. Pondok pesantren sampai sekarang aman dari pergaulan bebas. Amin, Allahumma. Meskipun di luar sana sudah ada pencabulan yang mengatasnamakan pondok pesantren, tapè aslina bânnè pondok pesantren. Paham? Dhâddhi mon sè nyama pondhuk nèka pangasuhna kèyaè, mon ta' aca-koca nèka bânnè pondhuk. Sala maca Fatihah nèka ta' onèng, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim." Apa Fatihana jiyâ? Lah, mon na'-kana' nè santrè, molaè ghi' kènè' jhâ' berri' Qur'an. Èngghi napa èngghi? Bismillahirrahmanirrahim. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد. Pon sè bânnè santrè, abu. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'di. Kan bâdâ sè nèka ghi. Bâdâ polè. Walaqad, walaqad, walaqad. Lebbi saè pakala kata' ngajhina. Lha kata' sè ngrè' nambârâ è sabâ kassa' aèng ketika ngemmeng ngajhi cem-macem. Bâdâ kata' nèka sè ajhâr alalar, bâdâ sè ngèjhâ. Mon sè alalar, ta to so do tu, ta to so do tu. Wè sè ngèjhâ èbun bârâ, ing kuntum, ing kuntum, ing kuntum. Mon sè èbun tèmor ngoddhi kèng ta' dâpa', ing, ing, ing. Lha nèka hebatan kata' ngajhi. Mangkana kata' nèka bâdâ nyamana kata' santrè. Kèng sampè' mangkèn ghulâ ghi' ta' mangghi bâdâ kata' sè dhâddhi kèyaè. Lah, Madura itu kental. Madura itu tidak ada orang Madura yang tidak bisa mengaji Al-Qur'an. Rèng Madura nèka tadâ' sè ta' abhâjâng lèma bâk. Ya, sè dhâddhi malèng padâ bânnya' kèya tèngkana. Tapè, mon ghi' anyama'a rèng Madura, makè la koca' dhâddhi malèng ta' dhân-bâdhân. Èngghi napa èngghi? Madhurâ nèka makè dhâddhi malèng, nèka mon bâdâ orèngnga ta' ngèco'. Lha, ta' parcajâ sampèyan. Malèng Madhurâ nèka lak-pèlak. Èpanggil kalèbunna ghi' ajâwâb, "Kakè ngèco' sapè, yâ?" "Bhunten, Pa', kalèbun, ghulâ bânnè kèng ngèco' sapè." "Lho, sapèna mè' bâdâ è romana kakè?" "Bâ, ghulâ dâtengnga pangajiyân, è tengnga jhâlân nemmo talè. Can ghulâ ghâbâyâ sampayan, ètarèk, èghibâ bâdâ sapèna, èghibâ kabbhi." Nèka malèng Madhurâ. Artèna makè la malèng, ten bânnè kèng ngèco'a, kèng kateppa'an. Kateppa'an bâdâ sapè, orèngnga tadâ', iyâ pas èghibâ'aghi, jâ. Asllina kèng ètolong, adâ' ngako, èjhuwâl. Bocah rèngan makè pasa'an orèng Madhurâ nèka apa sakabbhi, Ka'? Èngghi napa èngghi? Èngghi, tèngghu sampèyan, ampunten sampè' ka bârâ', Pasongsongan, sampè' ka Pasèyan. Mon sa'-pasa'an tèngghu, kamma bâdâ bârung mokka'. Adâ' bârung mokka', mon ngakanna lèbât èrèng maso' ka dâlem, dè. Teppa' ka bârung sondul bolong. Yâ adâ' atutup è budi bulong. Bu, nèka bagus, artèna makè la ta' apasa mon ghi' tek-ngètek berarti aromasa jâ' abâ'na kalèro. Makè ta' apasa mon ghi' ta' èpapaddhâng ka orèng berarti ngarghâi tarètan sè apasa. Nèka rèng Madhurâ. Èngghi napa èngghi? Napa nyarè? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi, abâli polè, bahwa masa depan Tamba Agung ka'dinto ditentukan sareng pottra-pottra kaulâ ajunan è sa'at mangkèn. Ketika pottra kaulâ bân ajunan saè, maka Tamba Agung ka'dinto di masa yang akan datang bhâkal saè, di masa yang akan datang bhâkal sesuai yang kita harapkan. Ponapa sè adhâddhiyâghi pottra ka'dinto bhâkal saè? Bapak Ibu hadirin, ada tiga faktor, tello' faktor ka'dinto menentukan pottra kaulâ bân ajunan saè napa bhunten. Mon tello' ka'dinto saè, maka pottra kaulâ ajunan bhâkal saè. Mandhâr kaulâ bân ajunan sè hadir Termasuk ngaandi'â tello' parkara sè saè ka'dinto. Mon tello' nèka saè, pottra kaulâ bân ajunan insyaallah bhâkal saè. Amin, Allahumma. Yang pertama, faktor genetik, faktor keturunan. Ini yang dinyatakan oleh ulama, "Idza taba aslul mar'i tabat furu'uhu." Ketika orèng seppo ka'dinto saè, maka pottra ka'dinto bhâkal saè. Ana' sè saè bhâkal èmolaè dhâri orèng seppo sè saè. Mon rèng seppo ahli asolat, ana' pastè solat. Mon rèng seppo ahli jâgâ malem, ana' pastè ngèdhing malem. Kèng mon rèng seppo sobbhuna ngèdhing kol 7, ana' kol 9. Èngghi, ana' ka'dinto pastè ta' kèra jhâu dhâri orèng towa. Dhâri napana saos? Carana adhâbu èngghi. Mangkana mon ana' calèpèr, rèng towa ta' ollè pas ngoca', "Kakè, Cong, pacè' calèpèr, ana'." Bâjâ endher ngoca' calèpèr ghâllu, ana' rè ta' kèra calèpèr mon rèng towana ta' calèpèr. Èngghi napa èngghi? Ana' ka'dinto ta' kèra bângal akandhâ kasar mon rèng towa nyontoè kalabân bhâsa sè alos. Kèng mon rèng towa sakejjhâ', "Uh, bhâbhâl," jâ' èko. Ana' nyambit tekkè' jâ' èko. Jhâ' sala'aghi ana', mon ana' nèka andi' bhâsa kasar, tor kadhâng kasar nèka ombâr dhâri orèng, mon ta' parcajâ, tèngalè bi' sampèyan. Ana' nèka baik tingkah laku otabâ dhâbu, ka'dinto ta' kèra jhâu dhâri dhâbu bân lakona orèng towa. Orang tua yang ahli ngaji Al-Qur'an, ana' nèka insyaallah lekkas onèng ngajhi. Rèng seppo sè lebur nèngghu TV, abu, ana' engko' ta' sè ngerrep remot. Kerja sama nèka. Ta' kèra kadhibi'. Èngghi napa èngghi? Rèng towa sè ahli maènan HP, pakètta ana' sè matadâ'. Rèng towana karo kèng mellèyaghi. Sehingga kalau orang tua itu sudah baik, besar kemungkinan, "Idza taba aslul mar'i tabat furu'uhu." Mon rèng towa ka'dinto ampon saè, pottrana bhâkal saè. Dhâddhi, pottra ka'dinto mon terro saèya, èmolaè dhâri orèng seppo dhimèn, èmolaè dhâri orèng towa kaadâ'. Mon sampèyan para bapa', para èbhu, terro andi' pottra, pottrana ahli ngajhi Al-Qur'an, sampèyan ta' osa nya'-bânnya' nyoro ana' ngajhi Qur'an, sampèyan bân marè abhâjâng ngajhi. Mon sampèyan bân marè abhâjâng ngajhi, ana' sampèyan sè kènè' makè ta' ngajhiyâ, insyaallah Qur'anna èkamaèn lekka. Dhâddhi sampèyan ngajhi ollè 3 juz, ana' abi' lèma lèmpèr sè èsebbit. Jhâ' kan jhâ' na'-kana' kènè' rè, Bu, kan sè pentèng la amaèn Qur'an ghâllu. Èngghi napa èngghi? Masa na'-kana' kènè' pas ro-moro langsung èsoro ngajhi, kan bertahap. Kèng mon sampèyan bân marè bhâjâng Qur'an, bân marè bhâjâng Qur'an, ana' pagghun ngala' Qur'an. Bita-bita ana' ajhâr maca kèya, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadu, birabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi, min syarril waswasil khannas." Yâ kan na'-kana' kènè', dhâggi' kapan la towa kan bisa lancar. Anèka, kapan nyèmpang aèngnga ghibâ, ro. Arèna ghi' bherri' aèng polè, ro. Ta' la rogi du kalè, ro. Nèng mèn aèng apa? Dhâ' kaduwâ dhâggi' bherri' nèka ghi. Ca' ghellâ' toko jukemmè. Napa kakan? Hah? Wawai. Mon ngantok tèdung, Bu, ta' osa jâgâ. Ana kèya ajâgâ ghulâ, ghulâ molè sampèyan ngèdhing. Allahumma sholli ala Muhammad. Kè tabu' kè dâ' dulu. Bisa nyoro aghellâ' sapa? Allahumma sholli ala Muhammad. Ini faktor yang pertama. Jadi, yang pertama, ana' ka'dinto pastè noron dâri orèng seppo. Mon la orèng seppo saè, saè. Coba kita perhatikan. Di dalam Islam ada ulama yang terkenal. Namanya Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Beliau ini punya adik namanya Al-Imam Ahmad bin Muhammad bin Muhammad. Wa' duwâ'na ka'dinto dhâddhi ulama Allah, wa' duwâ'na ka'dinto dhâddhi orèng terkenal, wa' duwâ'na ka'dinto dhâddhi orèng paraddhu ka Allah. Ponapa sè dhâddhi sabâb? Sèttong sabâbbhâ, orèng towana luar biasa ibadah dâ' Allah Subhanahu. Padahal, Al-Imam Abu Hamid yang bernama Imam Ghazali ka'dinto, ketika ngajhi terang-terangan bahwa Imam Ghazali ka'dinto ngajhi bânnè kèng terro èlmo, tapè kèng terro ngakana. Kebetulan di zamannya Imam Ghazali, ada sebuah pendidikan yang menanggung gratis kepada setiap orang yang mengaji atau belajar. Makanya Imam Ghazali pas adhâbu, "Thalabtul ilma li ghairillah, fa aba an yakunal ilmu illa lillah." Saya mencari ilmu itu bukan karena Allah. Kaulâ ngajhi bânnè kèng terro pènterra. Kèng saamponna andi' èlmo, maka èlmo nèka ta' endâ' kecuali kodhu dhâddhi orèng saè. Lah, ulama adhâbu, bagaimana Imam Ghazali kok bisa menjadi pribadi yang luar biasa? Ta' lepas sè partama polana Imam Ghazali andi' orèng towa sè anyama Muhammad. Rèng towana Imam Ghazali sè anyama Muhammad ka'dinto soleh luar biasa. Kok dikatakan soleh? Semma' ka ulama, lebur dâ' ka orèng-orèng sè andi' èlmo. Mangkana Imam Ghazali bân Imam Ahmad, Muhammad bin Ahmad ka'dinto, setiap ada pengajian ka'dinto èghibâ sareng rèng seppona, setiap bâdâ kèyaè, èsongkemmaghi ka kèyaè ka'dinto, "Pottra dân kaulâ, Kèyaè, dân kaulâ nyo'on du'a dâ' ka ajunan." Karna setiap bâdâ kèyaè ènyo'onnaghi du'a, aghili barokah dâri kèyaè, sampè' Imam Ghazali, sampè' mangkèn dhâddhi imamma orèng sadhunnya berkat orang tua. Pramèla ka'dinto. Kaulâ bân ajunan sebagai orèng seppo, ghi' bâdâ kasempatan. Pong-pottra kaulâ bân ajunan ghi' kènè'. Torè kaulâ bân sampèyan pasaè, kaulâ bân sampèyan pabhâghus, ma'lè pottra kaulâ bân ajunan ka'dinto noro' bhâghus. Amin, Allahumma. Mon kaulâ bân sampèyan ka'dinto ta' bhâghus, abhâjâng kaulâ bân sampèyan rang-rang, ngajhi bahkan ta' toman, kaulâ bân sampèyan bhâsana kasar, maka jhâ' arep pottra kaulâ bân ajunan, meskipun bâdâ è pendidikan, pottra kaulâ bân sampèyan ka'dinto dhâddhi saè. Apa-napa sabâb? Pendidikan ka'dinto sakejjhâ' sè abit nèka bâdâ è compo', sè asakola, è sakolaan nèng 4 jam, 20 jam bâdâ è compo', sè mondhuk, palèng polè pondhuk 5 taon, 6 taon, samarèna bâdâ è compo', è pondhuk makè èajhâri èlmo sè saè, kèng mon dâpa' ka compo', rèng seppo ta' aberri' conto sè saè, ana' ka'dinto ta' kèra noro'aghi saè. Kèng makè la sakejjhâ' bâdâ è pondhuk, kèng mon bâdâ è compo' rèng seppo bhâjâng duha. Terros malem tahajjud. Marè bhâjâng ngajhi Qur'an. HP amaèn ketika bhuto, ta' bhuto èsabâ'. TV mon parlo ta' ngobu TV, maka pottrana kaulâ bân sampèyan insyaallah bhâkal saè. Pola rèng towa ta' nèngghu TV, pas lebbi ta' andi' TV, ana' ta' kèra nèngghu TV. Nèngghu TV dâ' mon TV-na tadâ' èngghi. Tapè jhâ' zaman mangkèn, mon èkoca' èro ta' andi' TV, pas rèpot, ta' ngobu TV. Nèngghu ka tatangghâ. Kan rèpot nèka mangkèn, èngghi napa èngghi? Èngghi. Apa polè? Apa? Oh, begini. Allahumma sholli ala Muhammad. Buru mangkèn ghulâ jâgâ, sajâgâ sè sak-masèk èngghi. Ojo tang-nettang dhi gitu kok aku miyogâ. Perawatan. Ini yang pertama. Yang kedua, dhâddhi pottra nèka bhâkal saè, sè pertama diingat. Sè pertama, pottra ka'dinto bhâkal saè, faktor yang sangat mendukung adalah orang tua. Yang kedua, guru. Makana Al-Imam Nawawi ka'dinto sangat hati-hati di dalam mencari guru. Dhâddhi orèng aghuru ka'dinto bânnè pas kodhu kor aghuru. Mangkana ghulâ bân sampèyan sènga'. Pendidikan, lebbi zaman akhir mangkèn, pendidikan formal sè palèng saè ka'dinto mon ca'èpon dân ghulâ tadâ' kecuali pendidikan formal yang di bawah naungan kiai. Apa-napa sebab? Makè la formal, makè la berijazah, makè la namanya SMP atau SMA, tapè mon sè neggu' ka'dinto kiai, pastè yang dikedepankan adalah akhlakul karimah. Èngghi napa èngghi? Lho, sè bânnya' mangkèn nèka bhunten. Tor kadhâng kalau ke swasta, orèng ta' patè mendukung. Mon terro pottrana sabâ' ka sè negeri, pangallè ka dâ' ka Malang, sabâ' dâ' ka Mojokerto, sabâ' dâ' ka Sorbhâjâ. Ghulâ salalu ngabâlâ è man-ka'dimman, èyatorè patèngghi pendidikanna, kèng makè tèngghi pendidikanna, kèng mon ta' tao ngajhi Al-Qur'an, haram ta' kèra bâdâ ghunana. Mungkin lepas dhâddhi dosen, doktor, profesor, poro ola', poro taonan, poro sèghi, poro apa, lepas dhâddhi dun-budun sakalè èngghi. Lepas sakola ka Jakarta, jhâ' molè. Kèng mon akhlak ta' tao, dhâr-nyaladhâr orèngnga, makè pendidikanna tèngghi ta' kèra bâdâ ghunana. Karna hayatul fata wallahi bil ilmi wat tuqa, idza lam yakuna la i'tibara li dzatihi. Na'-kana' ngodâ nèka bâdâ arghâna coma kalabân duwâ' parkara. Sè partama, andi' èlmo syariat, sè nomer duwâ', tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana sènga', mon nyarè pendidikan, kaulâ bân sampèyan kèr-pèkkèr ghâllu, bânnè coma urusan dhunnya, tapè kaulâ bân sampèyan ka'dinto sakèrana bisa padâ salamet sampè' ka akhèrat. Mon la kèyaè sè neggu', insyaallah akhlak èpakaadâ'. Mon la kèyaè sè molang, karo kèng nyamana SMP, karo kèng nyamana SMA, è dâlem essèna pagghun kètab. Jelas ènggi? Paham ènggi? Lah, kalau kita sudah berguru kepada salah satu kiai atau kepada seseorang ajhâr èlmo aghâma, maka kaulâ bân sampèyan jhubâ' otabâ beccè' ghuru ka'dinto pagghun kodhu bhâghus. Saya ulangi. Mon la kadhung aghuru dâ' sèttong orèng, dhâddhi kalau Imam Nawawi dan juga ulama-ulama yang lain, ka'dinto sebelum ngajhi, mèlè ghuru ghâllu. Jhâ' sakènga mangkèn, upama sakola formal, nyarè sè èpimpin kèyaè ghâllu, sanèka la. Otabâ ajhâr èlmo dâ' sèttong ulama, ulama nèka ètèngalè ghâllu, enga' napa ulama. Kalau sudah kadhung maso', kalau sudah kadhung belajar, mon la kadhung aghuru, mon la kadhung ajhâr, maka ghuru nèka jhubâ' otabâ beccè' pagghun kodhu bhâghus. Jelas? Artèna kadhi napa? Napa-napa polè ghuru ka'dinto la bhâghus, makè la bâdâ kajhubâ'ânna, ta' ollè kaulâ bân ajunan abâ' jhubâ'âghi ghuru. Makanya Imam Nawawi setiap mau berangkat ngaji, "Allahumma astur uyuba muallimi." Ya Allah, tolong tutup aib-aib guru kami kepada diri kami. Jangan sampai guru kami ada yang terlihat aibnya. Artèna, jhâ' sampè' kaulâ, ya Allah, èpanèngalè dâ' kacella bân kajhubâ'ân ghuru dân kaulâ. Pas Imam Nawawi adhâbu, "Mon bâdâ sèttong santrè nèngalè kajhubâ'ânna kèyaè, maka sè palang bânnè kèyaè nèka, tapè santrè sè onèng kajhubâ'ânna kèyaè, ka'dinto bhâkal dhâddhi tandhâ bahwa santrè sè nèngalè kajhubâ'ânna kèyaè nèka èlmona ta' kèra manfaat." Makana sareng ulama, mon kèyaè andi' kajhubâ'ân, kodhu ta'wil. È bulân pasa, pas kèyaè èpangghi aroko' bi' sampèyan. Maka sampèyan ta' ollè ngoca', "Eh, nyaman kèyaè, santrè soro apasa bân dhibi' engko' roko'an." Nah, bânnè sanèka. Bulân pasa, otabâ Muharram, tangghâl 10, santrè èpakon apasa, pas kèyaè ta' apasa bi' sampèyan. Maka sampèyan kodhu ta'wil, "Ta' apasa kèyaè." Songkan palèng kèyaè. Paham iki? Dhâddhi kodhu ta'wil. Bulân Ramadan, sampèyan apasa, kèyaè pangghi ta' apasa, ta' ollè sampèyan abâ' jhubâ'âghi kèyaè. Carana, mè' ta' apasa kèyaè. Palèng kèyaè jhâ' rabu jhâlânan. Mon parjhâlânan kan ollè ta' apasa ghi. Sampèyan terro ta' apasa, ya jhâlân kèya. Bâ' ghântè'è. Yâ èngghi jhâ' la bhârâng ta' apasa, pa ta' èghântè'è, jhâ' otang sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana orèng-orèng lambâ' ka'dinto palèng tè-ngatèna dâ' ka sè anyama ghuru. Mon la anyama ghuru, napa-napa polè kèng beccè', katon jhubâ' sakalè, orèng lambâ' ka'dinto ta' bângal abâ' jhubâ'âghi kèyaè. Mangkana mon lambâ' nèka barokah, mon lambâ' ka'dinto ngastètè, mon lambâ' ka'dinto tè-ngatè. Dhâddhi èlmo, mon èkaollè kalabân cara ajâgâ akhlak, maka èlmo ka'dinto bhâkal dhâddhi èlmo sè manfaat tor barokah. Lo' patè bânnya' èlmona. Kèng mon kalabân cara akhlak sè èangghuy, maka èlmo ka'dinto bhâkal dhâddhi èlmo sè dhâddhi lan-jhâlân tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Jhâ' mon lambâ' nèka. Pola koca' èsoro nadhoman, nadhoman. Pola èsoro mangkat, mangkat. Soro nolès, nolès. Bâ mon mangkèn jhâ' cem-macem. Èdina'aghi sakejjhâ' kalowar. Èsoro nolès. Adâ'. Spidol la èpabudhu. Penghapus èsebbit. Èsoro nadhoman, nadhoman. Kèng naè' ka attas bangku. Negghu' ebbak. Sèttongnga negghu' cek-kocek. Èdhâr-jendhâr. Nadhoman kèng laguna demo. Qala Muhammadun huwa ibnu Malik. Ahmadu Rabbillah khaira Malik. Musalliyan ala Nabiyil Mustafa wa alihil mustakmilina syarafa. Kè Bahruddin nèka ta' bettah. Dâri dâlem nyambit kèya. Ta' ghâmpang malaèn na'-kana' santrè, ghi' ango'an ngala' patoro'an sapè. Mon sapè èpeccot langsung noro' bunte', mon santrè èpeccot rèng towana ngèbâ arè'. Aramè akopa', tersinggung sampèyan. Maksod ta' ngèbâ arè' ka sabâ. Lah, dulu itu akhlak yang dikedepankan. Lah, ketika akhlak sè èpakaadâ' ka ghuru, maka èlmo ka'dinto bi' Allah pas èpabuwâ barokah, èpabuwâ manfaat. Mangkana dhâddhi bhuju' lambâ' nèka. Mon mangkèn dhâddhi jhârângkong, yâ. Coba sè dhâddhi bhuju' ka sè bi' sampèyan tèngghu. Apakah beliau orang alim? Ada sebagian orang alim. Sebagian bânnè, bânnè rèng alim. Orèng bhudhu, rèng tanè. Mè' dhâddhi bhuju', loros nèka. Mangkèn, malarat jhâ' mangkèn orèng bi' alu' kabilung. Èngghi napa èngghi? Mangkèn nèka orèng nèka nyarè loros padâ bi' lambâ' nèka malarat. Pramèla ka'dinto anyo'on kaulâ bân ajunan, samoghâ pottra kaulâ bân ajunan bi' Allah èjâgâ. Sè partama torè anyo'on, kaulâ bân ajunan sebagai orèng seppo mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi orèng seppo sè saè. Mon la orèng seppo ka'dinto saè, maka pottra kaulâ bân ajunan padâ bhâkal saè. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', torè anyo'on kaulâ bân ajunan, samoghâ pendidik-pendidik kita, guru-guru kita sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi jhughân guru-guru sè istiqomah, bân santrè-santrè sè ajhâr dâ' ka guru mandhâr èpadhâddhiyâ santrè-santrè sè ajâgâ akhlak. Mon la guru saè, santrè ajâgâ akhlak, maka èlmo sè èkaollè bhâkal dhâddhi èlmo sè samporna. Amin, Allahumma. Yang pertama, orang tua. Yang kedua, pendidikan. Sè nomer tello', yang sangat berpengaruh dâ' ka pottra ka'dinto, lingkup lingkungan hidup atau pendidikan. Atau napa? Lingkungan hidup atau tempat anak itu berdomisili otabâ tempat anak, na'-kana' ka'dinto neng-enneng. Orèng sè apolong bân orèng aroko', nèka biyasana aroko' kèya. Dhâddhi, jhâ' sala'aghi mon pottra kaulâ bân ajunan aroko' ketika èpapolong bân kancana sè kancana aroko'. Jhâ' sala'aghi pottra kaulâ bân ajunan mon antèngan, karna lakar kancana antèngan kèya. Mangkana, "Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu." Sampèyan mon terro taowa pottrana sampèyan, saè napa bhunten, coba tèngghu kancana. Mon kancana ta' abhâjâng, haram bâgi pottrana sampèyan ta' kèra abhâjâng. Mon kancana pottrana sampèyan asolat, sampèyan pottrana ta' osa asoro, pagghun asolat. Orèng nèka napa ca'na sè èkakanco. Mon apolong bân mènnya', makè la sampèyan ta' mellè ro'om. Kèng mon masemma' ka apoy, makè ta' kennèng ngobbhâr ameng. Èngghi napa èngghi? Hadra dhing Al-Baijuri nè, kan Hadra nè kan kolè'èng sapè, ta' èngghi? Kolè'èng sapè. Kèng polana abhâreng bân Hadra. Bân alagu èpapèyar. "Ya Nabi, salam alaika." Ma' ètokoletto' abhâreng bân Hadra. Lah, sementara kolè'èng sapè sè dhâddhi kolè'èng Qur'an, bân marè ngajhi èciom, "Shadaqallahul adzim." Padâ kolè'èng sapè, kèng polana laèn kanco, laèn bhâreng, laèn. Kolè'èng sapè sè abhâreng bân Hadra ètokol, èyar-pèyar, sementara kolè'èng sapè sè dhâddhi kolè'èng Qur'an, bân marè ngajhi èciom. Napa bhidhâna? Kanca. Èngghi napa èngghi? Napa ca'na tegghu'na orèng? Kaulâ serrèng ngabâlâ. Nèka-nèka mon ètegghu' dhâghâng arghâna neng 7.000, kèng mon ètegghu' kèyaè 100.000. Bâ kan èngghi? Ètegghu' dhâghâng 7.000 neng. Kèng mon tegghu' kèyaè 100 rè. Nyo'on barokah kèyaè. Binè ngandung èko. Èbukka' bi' kèyaè, pas èbâca, èbâca, tao apa sè èbâca. Pas èsèrèpo. Nèka, ènomaghi, mandhâr ghâmpang arembi'. Apa? Amit, Kèyaè, 100. Sasèrèpowan 100. Kalagghuna abâli polè. "Duh, sampèyan masih sobâri?" "Èngghi, Kèyaè." "Bâ mè' abâli polè?" "Pagghun ghi' ta' rembi', Kè?" "Alhamdulillah, Kèyaè. Lahir, Kèyaè." "Ma' abâli polè?" "Pottra sè kènè' mandhâr salameddhâ, Kèyaè. Nyo'ona barokah polè, Kèyaè." Èsèrèpo polè. 100 polè. Ajâ andi' ana' sèttong la 200 jâ, Kèyaè. Mon pas andi' ana' 10, ghu ta' 2 juta. Aèng ètto' jâ. Laèn mènta nyama rowa. Mènta nyama, Kèyaè. Ka dâlem, Kèyaè. Rembi' arè napa? Sennèn. Oh, Sennèdin, Kèyaè. Ya, ghellâ' sampèyan. Tapè bhunten, mon mangkèn nèka nyama dheng-ghânteng, ngghi. Mon mangkèn nyama dheng-ghânteng. Mon lambâ' ghi' la cokop nga' nèka, pon ta' wan-ruwan. Tapè mangkèn nyama nga' nèka, bu, 100.000, Ka', èngghi. Lakè' napa binè'? Lakè', Kè. Lahir Selasa. Rembi' jhâ' napa? Sobbhu. Oh, nyamaè Bu Sadin. Iyâ, Bu Sadin. Jhâ' rèngan rembi'eng Bu Sobbhu arè Selasa, papa'eng Sudin. Dhâddhi Bu Sadin. Tapè makè nga' nèka mon lambâ' nèka dhâddhi wali, Bu, kènggi. Jhâ' lambâ' nèka loros. Kèng lakar la onènga sanèka. Mon mangkèn kan bhunten nyama nèka. Èpadheng-ghântheng. Tor kadhâng sakèng dhâri ghântheng sampè' ta' tao artèna. Èghibâ ka Jakarta, kapan molè bânnya'aghi. Sèra nyamana pottrana? Hasa. Oh, Hasa. Ollè kamma sampèyan? Ollè dâri kètab, Kèyaè. Napa Hasa? Nyama lanjhângnga Hasafah. Apa? Mè' amonye embi' takèpè' saghellâ'. Bâ, sèttonga nèka sèra? Ah, sèttonga ka'dinto, Kèyaè. Nèka nyamana Marina. Panggilannya Ririn. Namanya Marina. Marina sèra? Marina Pasa. Mè' nyamaè Marina Pasa, napa artèna? Ta' onèng, Kèyaè, kèng polana sèrè embi' Marina Pasa'an. Dhâddhi mon sèrè embi' Marina dhâri Jeddhing nyamaè Marina Tamanju'. Sèttonga nèka, ah, nèka Toni, Kèyaè. Napa Toni? Ngala' dâri Qur'an, Kèyaè. È kemmè Qur'an bâdâ bâcaan Toni. Kassa', Kèyaè. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nyamaè Apsa apana? Pramèla ka'dinto, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, mon tello' ka'dinto saè, insyaallah pottra ghulâ bân sampèyan saè. Sè partama, orang tua, faktor keturunan. Sè nomer dua, pendidikan. Sè nomer tello', lingkungan. Mon tello' nèka saè, pottra ghulâ bân sampèyan bhâkal saè. Dhâddhi, untuk onèng sampèyan, pottrana sampèyan saè napa bhunten? Tello' ka'dinto parhatèyaghi. Mon tello' ka'dinto ampon saè, berarti pottra ghulâ bân sampèyan saè. Samoghâ'â sè tello' ka'dinto saè, sehingga pottra kaulâ bân ajunan padâ saè. Amin, Allahumma. Pon, sajjhâm amponan, pokol 12. Orang ngonjhâng polè. Paè-potè to kamalem mangkèn nyengghu ta' 3 jhâm ghulâ. Ka Bhângkalan. Mangkèn pokol 12, mon 3 jhâm molè dâpa' ka roma pokol bârâmpa, pokol 3, Bu. Ajâ mon ana' ngèdhing kan ta' mèlo kambung jâ' la para' sèyang ajâ. Ma' cè' nyamenna korang-korang. Mangkèn korang, ma' ajâ. Ca' ghellâ'. Cè' ro ca' ghellâ'. Otabâ kèya ghellâ', ghellâ' sakalè, jhâ' tahan, toko tahan-tahan, pa' kento' biyasana mon. Nèka ta' kèya, nèka polana koros nèka. Ta' kèra ghellâ', mon rèya. Jhâ' ghân dhidhâ la ghellâ' terros. Terros. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa'. Ghi. Èterrossaghi taon dâteng mon èonjhâng polè. Korang bân lebbina nyo'on sapora, manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ kalèro, bâdâ sala, asli ombâr dâri kaèndhângan bân kabudhuwân pribadi Muhammad Khalil Yasin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا وطلاب بحور الفوائد. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل السلامة في الدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير. إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا. أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Katorraghi saèbu sakalangkong, kadhi ka'dinto bhâbhulângan sè ampon èjhârbâ'âghi, malar moghâ dhâddhiyâ tambâna èlmo sè bisa abhâkta kaangghuy kaodi'ân rè-saarè kalabân tèngka sola sè saè, kong-langkong nambâi taqwa dâ' Allah Maha Ghustè. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, bhâdhân kaulâ mènangka parèntèng tarèka. Sanalèka tapangghi ajuman kalimat sè korang keramat, angghi'ân frasa sè korang perkasa, tanèngan kata sè korang tertata. Sadhâjâna kadhiyâ kaju papan, kaju kosambi, kaju koddhu' kaghârâjhiyân. Jhâ' kaduka, jhâ' kaghâli manabi korang sondhuk dâlem pangghâliyân. Abdhina ngarep kamangkasan kabilâ pora kala' bâto è bâbâna lalang. Sadhâjâ kasala'an abdhina nyo'ona sapora, namong sèttong sè arep sareng abdhina pangèstona jhâ' pakorang. Akhirul kalam, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semuanya telah bergabung bersama kami. Untuk selanjutnya pemberian hadiah JJS yang pemenang. Langkong, ya. Untuk mendekat ke panggung kehormatan karena hadiah akan segera diberikan. Nur Khotimah, selanjutnya Nurul Walid untuk mendatangi panggung kehormatan. Pada Nurul Walid dan Nur Khotimah untuk segera menaiki panggung kehormatan. Nurul Walid. Mara, Bah Rul. Minta malem, Rul. Ina, ra. Kepada kepala sekolah serta Bapak Kades Tambak Agung Barat untuk memberikan hadiah. Satu kali lagi kepada kepala sekolah dan Bapak Kades, Kepala Desa Tambak Agung Barat, untuk memberikan hadiah utama pada JJS. Anu, aku dulu. Mesti nganggo gol kasar ya. Ai. Ai, mon sembung sing ngèbâk, ngèbâk ghulâ ka gendhing. Ini lucu lah, anu, gitu, Pak, saya tahu saya. Supir, gua kan, Mas, supir. Begitu, Pak. Pak Imam, tibin ka kulkas gibân antara. Hai. Hel, bâdâ anu. Are, bâdâ adan. Are ya? Andinan. Hel. Adan pun tuh. Kenapa? Tadâ' sih, Mas. Teleponan lu. Terang sohor. Terang sohor. Apa kasih sih direkam, Bica? Tak usah. Kak. Tinggal pon marè, pon. Langsung ghi, bos, ka imam. Bhâkta-bhâktanan, ghi. Ghi. Ghi, ghi, ngatos bhâreng, ghi. Ghi, pon. Sapèdana. Ghi, Bing, sapèdana, Bing.